Sajanan Sang Wiku. Inggih, né mangkin atur uningayang titiang. Désa sampun mandeg inggihan daging wecanan Ida Anak Lingsir. Okan Ida sami nyembah. Ngraris dikalaning punika, okan Ida Sang Maraga Wiku sané sareng tetiga ngraris ngaturang sembah bakti. Nuli ngadeg Sang Begawan. Dikalaning sampun usan nyembah pangubakti makaputaran Idané ngraris matangi ngadeg Ida Sang Maraga Wiku. Tur ngantungan cupu manis. Dikalaning ngadeg Ida Sang Begawan, ngraris Ida ngentungang sané kabaos manik astagina. Mesat nglayang ring angkasa. Ih, Déwa Ratu Agung. Disampuné kentungang manik astagina, ngraris malesat, ngambara irika ring akasané. Datan bina kadi tati. Disasampun manik astagina wénten irika ring akasané. Sadué naluya kadi kelepan tati. Putran Ida maga telu. Nggih, neng akena atur uningayang titiang manik astagina irika ring akasané. Né mangkin caritayang titiang putran Ida Hyang Begawan sané tetiga. Ngetut manik astagina. Ih, Déwa Ratu Agung, waluya kadi masayembara, gumanti prasida mikolihang ngetut inggihan cupu manik punika. Mamargi Ida nganginang. Maka putran Ida Hyang Begawan ngetut manik astagina wantah malayu nganginang pamargin Ida. Rauh ring Kiskenda Giri. Gelis punang peparikan satua caritané. Sampun reken angeh irika ring Gunung Kiskindané. Manik runtuh ring alas. Né mangkin walinin titiang atur uningayang. Inggihan manik Astagina punika wantah ja ulung irika ring tengahing alas. Matemahan telaga ening. Wih, Déwa Ratu Agung. Dikalaning manik Astagina sampun napak pertiwi, nénten ja kantun marupa manik, wantah marupa telaga toyannyané ning pisan. Telagané madaging tunjung. Warna titiang minakadi telaga punika wantah madaging sekar tunjung. Sayan bunga asri pisan. Riantukan telaga punika kasengker sahananing sarwa sekar. Nah, nika kesané makada dahating asri ngulangunin telagané. Raris rawuh Sang Sugriwa. Inggih, né mangkin baosang titiang. Saha prapta putran Ida Hyang Begawan silih sinunggil sané maparab Sang Sugriwa. Ring telaga ngrereh manik. Kapikayun antuk Ida Sang Sugriwa, wantah manik karuntuh irika ring tengahing telaga. Né mangkin saha macepur irika ring telaga ngrereh manik Astagina. Kegiatane dados wanara. Risasampun Ida Sang Sugriwa nyeborang raga irika ring tengahing telaga, mawasana katenggama nyuti rupa dados bojog. Ika nyane lantang menting. Ngraris tanpa samandana, riantukan Sang Sugriwa marupa wanara, ngraris mentik minakadi ikutnyane lantang.